tabuk hastebo beleno wana mashincha baras ebromui dongsaboka abaras timungka bihi haike pusane yakare tekhorsa chela haike tekhorsa bribai nukong khalayina bagai khani thanglai mani oktomaro abaike no tekase koktoma kasepeka simna sonaram kamibo khoroksa nukong khajak chela nukong khajak buri busa tei nukong no yakare tekhorsa nukong khajak bribai khani thangmani omohai oktomaro tabuk beleno wana mobo haike mokone mukti yorei busana bahike kipilimano te nok nukong bahike tesa haino hai ketalke khawi mano te busabulino kaham khinang sanawi mano abno war sugui tabuk mokone mukti yorjak busai khaljak khoroksa bukho ani busai bushi bandini chimi ongkot thangani pongo doktor najana hine botago nogo phayako ang busai bojaga tong bojaga cha ang saimia takbo ang tai kisa khnakao an busai no britlangi khari thabu hide a khobor ba kisa khnaka na ar pore hanga ang naitu bi nakha khus khobor nai kha burini para hanga bisa chandra para burini bu hanga burini bu hanga ya pri deborma ya pri nite busabo tongo busani bu hanga rungmari deborma ya pri ni bim babnu bu hanga utum deborma nga amri bagai hingga an busana ang nango ani nogo kep kure an buam buam kure an busa khorok ja tongo ang tam bi janan tam ke nangna ang kun buddhi maya ya amni bagai sal bosun kaim ne kama mane busi pandini sini nong nongor thango busi par 24 tarik hingga borok hingga ang fly ticket dokter nuhne ang khnaka khraman pore hingino borok ingo 25 tarigo fly kawo hne ang khnaka bora agurtalan jimi senai pungko fly ticket tanja ang ingo jotto no ko computer ron tuken ingo rong na harsi pakya gar pore ngai bo hor atawo phun khakya do busu bandin din chim busu bandina ang khai horka bono bobo jaga himane auto kai tonga ang doktor najagi tong ngo doktor najagnani auto kai tong chao nga phia burini kisa keleng kalang khorang khnawo amno khnawo ang bu khai ing sange ning doktor najana thaya ning buri chi malai na thango himane ba ano sawo nin talka se la hini ba ano phun off khai toni ririka ang apuru jimi an bu se bang ta ko ma saya ko ke nangnin busana aje busu bar kama mane bore nang kol da khaine ka bini call switch off ke nang bufrun chime kai buri be kharthang hone saima ka busu bani golo bin je burini bufa kol khai horo bo inko bo burini bufa nga kaisa bo dikon inke ka bo yang chini yang go dikingo kol khai horka dikon ka pangko sekretari no kol khai horoi ani mko muti jagani chela sunaram bazani chela rajesh deborma hinei bo ungo ani jeraino kharitlang kha hini bo sahar ka no ang saima ga muti jagani hini ang ara kol khage ka ang bufa jongno bo kol khai hoka te parani byang parani ungo rongno kol khai re ang bini thake ungo thai jagana ang saima ka oburi je thai ma buha bai bo malakya malaman pore hingkai borobo sawo e naitu angbo naitu guino tongo hini sawo burini ma buha ngai nin bu saino ngol tamo rajesh deborma nong kami ni mungkai sunaram para bo thana khawja thana hingkai chidai norok thana rogo omo hai kotor parti mungti case ro khai e khake ang thonmandi no khayo ang police app ungo police thana wa thange affair khaine dikha ngai jenin bu sai te khrosa buri tlang thang man bin gete bu sai ro tong kai bin bu sai tongo bin bu sai bu mungkha ang maya su sungjakliya bu sai le tabu bin bu sai ke tabu bo bere tong agi o tong man na kaglai jata boro kaglai jakpo je burini bu pa sama ka bu sai drak sawo hinoi nai inko boro alada khai tong jakpo ngai norok burini phajengo khai koro ro salai ka burini bu phabe kok salai ka ang tam hi boro bo ang thanawo kes khakya rokni sawo naitung nan rokni sawo ini nukhole sap tong ani nukhungo tongo ani busa tongo ani busa kai asto boson ka class 2 pori tongo bo tini porikha dina thango exam bin tini chimi ko dor lagi rogo nini busai bai ko wada nanin busai agi rogo boda ko bani buri ro bai o hai ko ro sa bo ko ro sa sayang obo ka saimiya
wa bo wala ya sub sule ya bo ang bai kaham kereng kan bo thangpuru bo besano motom ro sulang cái nó rong lên bài cái nó không có cho lấy tông này no du ku chole je ani busai he kai be sa khayo bo kisa kuso ibo mangka ka sing om te kan khayo ani busai ni kun sampoti kere angsana ningna ne ani kunu pok prok kere bo ano rang khok sa bo klang ya bo ko je bini khok sa phuni rang tlang mani be bang tlang tham ba kya document dok tlang ka ATM card dok tlang ka je bini nangwani kagos SDPRC ro admit card dok bank boy ro bo jotan be bang tlang tham ba kya ano kangsa pang klang ya jere jurus klang ya ba no cái nó rồi ô giờ có ta cũng hay bắt đi bằng mà nó tiền nong am sen này kia bo này ta rồi nó ông hay nó đặc biệt cái sao sai nó bây giờ sao cả ne tarong no kele ang chale saya ko cái này ta cũng này mà cái này nên biết sai nó ta một cái này một trong em này an bu sai bono ga hato jikini pan tong ton bono ga hato